Kampana. Napalabas, sinair ni Maria tirikna ni Romana. Babaan iti panangibaga daytoy amamirmiraot ti balasang ken nalaad pay tilangana. Nupay kasta, saan nga inkan kano ni Romana ti amin. Iti panagawid ni Maria iti mansyon, nalaos ti ragsak na, gapu iti inaramid na ken ni Romana. Iti daytamot lakan ito. Sabsapulen da Daniel ken Alfon ni Romana, ket napan nga rudag ito iti tiyendaan nga ayan ni Nana Caridad, ngem saan daan nakita ti balasang. Iti panagawid ni Romana iti balayda, nadlaw ti inana ti panagsangit daytoy. Imbaga nga rod ti balasang ti makagapo iti inana. Nupay kasta, impak pakaunana asaan kuman adakdakamaten ni Nana Caridad ken ni Alfon ti amin. Itimot panagawid ni Daniel, at datinadlaw daytoy. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo na pauluan. Kampana! Agsubli ako ni Jibalay. Amok nga urayan nakmutta ni Nanang. Tap naggidan kami nga agar mosar. Kartengak ti magnakit eh. Mailasin ko dagiti dua lalaki anak takder iti higit ti kalsada. Sa anak laki ti ngagbidat. Dagita di nakitak iti ngagpalpaliw iti simbahan. Talaga ang mapagduwa-duan ti langada. Tinasayat, si putak idaan na imbag. Kinaglingidak, tapno sanda amadlaw ti panang sisiim ko kadakada. Anda nagsarti nga kotse iti batog da. Ay, Jay. Inlukatan tinagmaneho iti kotse iti tawa. Ha? Ni Maria akabsat ni Alfon tinakalugan iti kotse. Adain nyawat na kadagiti lalaki. Apay nga amuna dagita lalaki ang mapagduwa-duwaan ti langada. Dayjay, nakapanawan ni Maria. Ket nabati dagiti dua lalaki. Ket nagturong damutan iti daya apas iti sentro. Anya ti kayat asawan da ito yan nakita. Daniel, ang mga nugagayim la ni Maria dagiti lalaki ang nakita. Sapay la ko matakas tangag pa'y sunanang. Nasiputak nga dain nyawat ni Maria kadagiti lalaki. Ngem jak amunan niya dayjay ta adayuak. Anak, Sabali tinagparik na kanyak iti dayjay agundaway nanang. Numalagip yo. Adda idi sinurot ko adwa lalaki. Ket nagturong da iti may sa apasdak iti sentro. wan, malagip ko day nga imbagam idi, anak ko. Sabali ti iwas dagi di lalaki di iti simbahan nanang. Iso asa anak anagpangado anang surot kadakwada. Aging ga iti sentro ti ili. Day tuyan ti pagdandanagak, anak ko. Huh? Imbagak maten kan ka idi, adyak kayat ama itulad ka iti amam. Nanang? Nagpadaan yu lakit din iti ugali. Ano addan nadlaw yu asabali ti tigtignay na, sursurutan yun. Nanang, ang mga nadasabali a plan-planon dagi di lalaki. No apay ngagpalpaliiw da iti simbahan. Anya? Nasken amay pakaamok da ito'y ni Padre Burgos. Iti kasta, may saganaan ti anyaman apang panggapan dagi di lalaki. Daniel, anak ko. Tilang pagsidawak. Apay nga amo ni Maria dagi di lalaki. Ay, uray binigat asagadan dagiti bulbulong. Saan dalata ang maibos dito'y arubayan. No saan kumat asagadan dagitoy. Maurnong dagiti nagado a bulong. Ni Alfon tinagsardang iti batog kong agsagsagad.
Naimbag nga oras mo, Nana Salome. Ah, Ada ka din ni Daniel? ay na napan ijay simbaan, Barok. Mapan kalaangan ijay. Takapampanaw na dito'y balay. Agyamanak, Nana. Surutek lang arudan ni Daniel iti simbaan. Sige, Barok. Nalabit nga damanin papanandag iti agkayam. Iso adagasan ko man ni Alfon ti anak ko. Ay, bye-bye aklat ta idan. Tanarigat dang agsina. Ay, ituloy kon ti ar-aramida. Orahit lang hindi ti pasilyo ti simbahan ni Daniel. Agsarsarita da pa'y ka ni Padre Burgos. Amangan na napatag ti pagsarsaritaan da. Makasingaaklakit din o masidagak kadakwada. Ni, dayjayan. Nalpas da na nagsarita. Agturungan dito ni Daniel. Alfon, sigamat gayam gayan. Juan Daniel, nakita ka kasarsaritan ni Padre Burgos. Isadya ko ni masidag kada kayo. Kasla na pataglaw na ito yung pagsarsaritaan nyo ah. Ha? Nabayag kayong agsarsarita ka ni Padre. Ada ka ti parikot, gayam? Ah? Ay, awan gayam. Kinasaritak lang ni Padre Burgos. Nasayat mo't nga rot nawan ti parikot, gayam. Un gayam, ada pa pananta. Sa dino? Kaya't ko ti mapan iji resort ni Papa. Iso nga ikuyog ka. Tapno mapasyar mo mo ti daddo mapay ang negosyo ni Papa. Kasta ka di gayam? Wen. Jakmot la kahit ti mapanyag may sa ijay. Tawan ti kayo nistoryak. Sige. Kaya't kumit ang makita ti resort ni Papam. Ala, mapantang arudan. Nakasta. Nagkita kayong arudan ka ni Romana, Daniel? Wen gayam. Intulod ko pa iji pa kanan iti agsapa. Kasta ka di. Awan tumot ngamin ti pangkontakan kan kuana. Tay surot ako may resort ni Papa. Agpada kami ngamin asana na sa miti cellphone gayam. Umdasan di kadaanan nga usar ko. No daduma pay. Iba't batik iji pala ti cellphone. Sika talaga, Daniel. Ikan kay di ti kabarbaro cellphone ngam di mo mo't kaya't nga awatan. Gayam. San aga po tag gayam ta. Kat gundawayak matenday ta. Mabainak mo't ano si kalatan tag gastos para kanya. Ulitak nga ibaga. Kontento ako ni Jidana cellphone ko. Hala, huwanan. Ni, asiligtan iti resort ni Papa. Inayadak lang di pa nagmanihok. Tas umruktan iti dala. Ha? Apay Alfon? Ti kotse ni Manang Maria. Iso din nakaparado ti parking lot ti resort. Anya tar aramidon na dito eh. Tinasayat. Mangkita ak mo ton iti pangiparadak iti kotse. Naglawag ang nagpintas dahito ang resort gayam. Nagalupa di kita didigos. Kung naktumot na magustuhan dito gayam. Tinasayat. Mapantay ti Dayja Cottage. Orayin ti Ejit impay sa ganak kaninta. Sige gayam. No kastoy na pudot ti panawan. Ado ti umay agdigos dito resort. At dapay aggapoy tatayo a lugar ah. Kasta gayam. Bun gayam. Malaksid nga min analaka ti entrance fee. Napintas pa dito a lugar. Nagado ti swimming pool a pagpilyan ta. At para ka dagiti ubing. Adamot para ka dagiti natayangan. Oh. Agtalin na itapay lang dito cottage. Orayin ta ditoy. Timpay sa ganak amakan. Tani, mabisina kon. Nagmayatag istambay dito yung resort ni Papa. Presko ti angin, gapo kadagiti kayo kan mula na ipalawlaw dito yung resort. Agdali na udak pa'y lang dito eh. Aging gaintan na lang. Kaya ko tag-relax. At damat gayam dito yung resort ni Alfon. Kadwa na pa'y ni Daniel, agayim na. Mangmanganday ti may sa cottage. Ti awanan ba in a Daniel?
Amo naman ti pakisursurutan kan pakigay-gayaman na. Nalibre manan dayta at tao dito resort. Saan arumbang nga dadayta ang mamirmiraot dito resort? Mapanak man kit di iti ayanda. Mangan ka lang gayam. Ado timpay sa gana ka makmakan. Agbusog ka. Ay na. Nabsuga kon gayam. Nasayat nga rin no kasta gayam. Kalpasan ti panangan ta. Rikusin ta tintero ka resort. Tapno makitam pa'y dagiti daduma aswim. Ha? Manang Maria? Oh, Alfon. Kaduamot gayam ni Daniel. Sa nga ilyam ani imbag ti gayam mo, ha? Ang mga numabisinan, ket kababain matkan kwa na. Ha? Oo, basit sa matikinan mo, Daniel. No kayat mo, agpalutong akpay iti ado apo tayo para kan ka. Ako, saanan? Nabsuga kon. Sa bagay, madlawan anabsog ka. Kaputa di makalan ti tiyan mo. Siguro, impapas mo tinangan. Gaputa na imas ti taraon dito'y resort. Manang Maria. Adapay papanan mi ka ni Daniel. Mabit lang, Alfon. Itala ang makasangong kan makasaritak ni Daniel. Ngam ipano mo na dagos? Ha? Daniel, naamwak ti pan naka-ospital mo, idi na palabas anawas. Kumusta ang tirik na? Nasayat mo ten, Manang Maria. O, di nakawagan iti manang. Ta saan ka akabsat? Huh? Senyorita, tiyawag mo kanyak, Daniel. Senyorita. Kaasi ka mat, Daniel. Dinangranda ka nga awan tigap-gapon. Among, numamwak latikin na siya sino day dyan ang dangran kan ka? Ipabalod ko nga uray numalungsod da ijay pagbaludan. Manang Maria. Talagang aramidak day ka. Kaya't kaatulungan, gaputagaya mo ti kapsat ko, Daniel. Nasakit mat kanya, tinapasamakan ka. Dagdayan ni Manang Maria. Pimanawon dito resort, Daniel. Gayam, nasaysayat sa nagahawid tamatan. Ha? Ni, apay ngay. Kunak man nagtali na itapay dito resort. Apay alimiday kamatan. Ha? Saan ka kada naragsak ang nagpasyar dito resort ni Papa? Naragsakak, Alfon. Di man ikaskaso ti panagliday ko. At dalang minsim kan iti isip ko. Sigurado ka? Uwan gayam. Total, malimatan. Gawitan. Ang mga nororayan na ko ni Nanang. Sige nga ron. Itulod ka nga muna iti balayo. May kat. Mabanta nga ron doon iti kotse. Naitulod ko ni Daniel iti balay da. Iparpartak ko pa'y tagmaneho. Tingataan mo ni Manang Maria. Katjak nadlaw ti panang pabain na ka ni Daniel. Sa anak lang nagtagtagaritay. Kapot ang mabain na ka ni Daniel. Kasarita kitinalapat ni Manang Maria. Saan arumbang ti kasi nga impakita na ka ni Daniel iti resort. Antay tan ti gate. Nakadano na ko nito gate ti mansion. Businarte kita agpampantay tapno lupatan dadagos ti gate. Nagbayad talaki din ang mga ilukat iti gate. Paiman. Itudok ti busina. Ay na, nagadumanon da ito'y amasida. Siyak maglatimangan. Saan ko ang maibus na kito'y anak ko? Mangan kalat na nanang. Siyak di makaamong agbayan. Amok ang mabisin kayo. Sige, sa bagay. Mabisinak mo't kit di talaga. Wan nanang. Sige,
Mangan kayo laang, tasi kaswag pa dang iti tanduma a customer dito pakanan. No anda ka sa pulan nyo, ayaban daklaan. Naaladinak pakadanagan, Romana. Makaamo akon ditoy. Agtrabaho kalat tantanay. Nagado a customer ditoy pakanan. Agyaman nak tinuray dak analpas ngagtrabaho iti pakanan, nanang. Wen anak ko, amok ngamin akayat mo ti agawid ijay balay. Iso nga inuray kan. Sa anak namin ang makaturog na imbag iti pagturturugan may trabahador, nanang. Sa anak matla makaid namang pampanunod kada kayo nga agmaymay sa ije balay. Ay na, agyam anak mo takayat nakakadwaan ijay balay, anak ko. Kinapudno na. Kay kayat ko matlaang no ijay kan balay amaturog. Nanang, Ala, mang para tangarudon iti ijay papagluganan tanga agawid. o sige nanang, apag iso, addan sumungad ajit. Nanang, Agsasaruno ti panagsanay mo, anak ko. Manipod si mangpat ka sa balin ti jar mo. Apay ka di. gapoy ti panang layas kanyak ni Maria akabsat ni Alfon. Nanang, Anya. nagrarana kami iji resort da Alfon. Talaga ana alas ti ugali da iji akabsat ti gayam ko ni Alfon. Ay, unay lakit din ay jay ababae. Taawanan tinasayaan nga aramid na. Day talatan mang lalais iti pada na atao ti amuna. Jaklatan impadlaw ti soron ko, nanang. Jaklatan nagtagtagari. Kat, anyamat nga iti ko na ni Alfon. Saan na nagtagtagari ti gayam ko? Saan mi nga minakayat ti Riri? Uwin gayam, imay itay ni Padre Burgos dito balay. Ha? Sapsapulan na ka. Imbagakmat nga ada na panam. Apay ka no, nanang? Inyawat na jay kwarta apang tuition fee iti panagkolehiyom. Ha? Saan kan nga agparikot, maipapan iti tuition fee. Tatulungan na kan ni Padre Burgos. Apay, akas lang makapungpungtot ni Sika na simangpad dito'y mansyon, Alfon. Papa, Apay, kagura ka di manen ni Sika, ti hermana, wenno kabsat ni Sika, Alfon. Papa, Awan dito'y mansyon ti hermana ni Sika, Alfon. Itay pay na awan dito'y. kaya't ko lang kumamakasarita ni Manang Maria, Papa. Alfon, Sika ti kayat ni siyak na makasarita. Apay, Papa. Sika ti lalaki na anak ni siyak. Saanan ni siyak nabayagan ti saritan. Sika ti kayat ni siyak namang tawid amin na negosyo ni siyak. Ha? At damat itod ni siyak na sabali na tawidan ni Maria. Malaksi, di ti tawid na itod ni siyak kini Sika. Papa, Sika, tinamnamaan ni siya, Alfon. No duwatan to nagtignay, sigurado na ado na kwarta ti somrek. apay akas tamot ti bagbagam kanyak, Papa. Tapno masagan na ti amin, Alfon. Saan nasinsinan ti negosyo ni siya? Masapol na agsanay ni Sika. Tapno agbalin ni Sika na nasirib iti negosyo. Anya, Awanin ti sabali na kaduwag iti negosyo no saan na Sika, iho. Lalaki ni Sika, iso na amok na natibker ni Sika. anya negosyo ti dakdakamatan ni Senyor Pasito ken ni Alfon. Gagayem di uliwayan na denggan, tituloy tinobela tayo na paulwan. Kampana! Nobela ken iti direksyon
ni Isagani Yalong Bolieser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon Kampala. Naimbag nga oras kada kayo amin.